Liam. Say hi. Say hi. Hi. הנה הבריחה של הקטנים. המיני קלאב. אני אלך קצת לצלם ואני בא. נכון. זה הבניין שאנחנו שוהים בו, בדיוק ליד הבריכה של הקטנים. מקום של הגדולים. הבריכה זה לא נגמר, זה ענק. עוד בריכה שמה של הגדולים. Mog is a very, very scary monster now. Did you do it? Let me see. What do I look like? מוג שוכב עכשיו, הוא עייף. ילו, אייס. אוקיי. You don't want to go to the pool? You wait for a coral? אוקיי. ועכשיו אתה? Stay still, coral. Let him finish fast. What is she? Oh, I'm doing more.
Let me see. Wow. Sorry. Ow. ¿No tuviste muchos niños hoy? Sí, pero todos se entretuvieron pintando. Today not a lot of people. Not too much people. Coral, close your eyes. And you're sleeping. You cannot finish when you do. Close. Mom.